Hürmetli, kadirli, muhterem Strike komandaһы. Strike башкача нимә икәнен мин белмәйм, руссала нимә икәнен белмәйм, инглизчә нимә икәнен белмәйм. Әле генә Ренат 20 централда ул Боллингтың ней итеп. Ярай, шулай итеп ней булып калыгыз. Бер касанда старый китмәгез, һәм гел генә старай китегез. Hürmetli Strike командаһы. Шулай итеп, һеҙҙе ошо бәләкәй генә юбилейығынан ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ, бүреләр исеменән, һәм үҙем дә ҡайнар ҡотлайым. Артабан да шулай әүҙем эш итегеҙ ошо йомро өлкәһендә. Күберәк йәштәрҙе йәлеп итегеҙ. Һәм дә әйҙәгеҙ, бергәләп матур итеп башҡорт юморын беҙҙең генә республикала түгел, икенсе кимәлдәргә бергәләп күтәрегеҙ. Тағы ла күберәк йәштәрҙе йәлеп итегеҙ, уларға үҙегеҙҙең һөнәрегеҙҙе өйрәтегеҙ, һәм дә һеҙҙән һуң күп командалар барлыҡҡа килһен. Беҙҙең ошо башҡорт эстрада, башҡорт юморында. Һәм дә беҙҙең Башҡортостан менән туҡталып ҡалмағыҙ. Мин һеҙгә теләйем икенсе кимәлгә күтәрелергә, Рәсәй кимәле, бәлки донъя кимәле. Бөтә әле һеҙҙең ҡулда. Мин һеҙгә ышанам. Ҡәҙерле, татлы, баллы, тәмле, еләкле Strike КВН командаһы. Мин һеҙҙе ысын күңелдән 5 йәшлек юбилейығыҙ менән, 5 йәшлек юбилейығыҙ менән ҡотлайым. Һеҙҙең командағыҙ ысын мәғәнәһендә рухлы, һеҙҙең йөрәктәрҙә башҡорт рухы йәшәй. Һеҙҙең командағыҙ ысын мәғәнәһендә ялҡынлы һәм эҫе, мунса ташы кеүек. Һәм әлбиттә, һеҙҙең командағыҙ тылсымлы. Сөнки тап һеҙҙән ниндәйҙер тылсымлы көс ағыла. Балаҡайҙарым, ысын күңелдән һеҙгә иң изге теләктәремде еткерәм. Һаулыҡ, сәләмәтлек, уңыштар һәм әлбиттә бөтмәҫ, төкәнмәҫ шатлыҡлы минуттар. Һәр ваҡыт шундай дәртле, рухлы, ихлас, алсаҡ булып ҡалығыҙ. Мин һеҙҙе яратам. Ҡәҙерле Strike командаһы, һеҙҙе ысын күңелдән 5 йәшлек юбилейығыҙ менән ҡотлайым. Мин инде бер нисә тапҡыр һеҙҙең сығышығыҙҙы жюри ағзаһы булараҡ та ҡарарға тура килде. Ләкин шулай була ҡарамаҫтан, мин үҙемде жюри икәнемде онотоп, тамашасы һымаҡ ысын күңелдән барлыҡ һеҙҙең көлөмәстәрегеҙгә, шаяртыуҙарығыҙға көлөп ултырҙым. Бына шулай итеп, киләһе 5 йылда ла тағы яңынан-яңы үрҙәргә тура килһен. Һәм һәр ваҡыт һеҙҙең шаяртыуҙарын тип көлһендәр тамашасылар. Юбилей менән ҡотлайым һеҙҙе, уңыштар. Strike КВН командаһын 5 йыллыҡ бәләкәй генә булһа ла юбилей менән ҡотлайым, уларға уңыштар теләйем. Алда уларҙы гран-при кеүек беренсе урындар һәр ваҡытта көтөп торһон. Бындай уңыштарға ирешергә була, әгәр тырышһаң ғына инде. Минең күреүемсә, был командала бик отҡор, шул тиклем аҡыллы, итәғәтле егеттәр, ҡыҙҙар ҡатнаша. Шуға күрә уларҙың бар маҡсаттары ла тормошҡа ашыр тип уйлайым. Иҫәнлек, һаулыҡ, бәхет һәм шулай уҡ уҡыуығыҙҙа ла уңыштар теләп ҡалам.